<tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudaraku sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabupaten Lu menyapa Anda. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Al-Baqarah. Allah menyampaikan ya ayyuhalladzina amanu Istainu bisa beri wahai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah bisa beri wasalah dengan cara apa? Sabaraki dan sholat. Kenapa? Karena salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan jalan beribadah kepadanya. Salat. Allahu Akbar. Mengesahkan Allah. Allah Maha Besar. Maksudnya gimana? Hamba ini kan kecil. Hamba itu tiada daya, tiada kekuatannya. Maka ketika di saat kita takbir, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya Allah, saya punya banyak beban. Saya punya banyak kesulitan hidup. Wahai Allah Ya Tuhanku yang Maha Besar yang menyelesaikan segala masalah. Istainu minta pertolongan kepada Allah. Dan kami sampaikan, saudara-saudaraku sekalian dimanapun kalian berada, ingat apabila kita menghadapi satu masalah yang sangat besar, sampaikan kepada masalah itu. Wahai masalah, memang masalah yang kuhadapi memang anda sangat besar. Tapi aku punya Tuhan. Aku punya Allah. Yang maha besar segala-galanya. Yang menyelesaikan engkau. Itu berarti memotivasi. Mengajak hati ini untuk berdialog. Kita tidak putus asa dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Iya. Tidak ada satu masalah yang tidak selesai. Dan tidak ada masalah yang tidak punya solusi. Pasti ada. Maka dengan cara apa itu? mintalah ista'ainu bisa beriyosalah dengan cara sabar dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara Saudara-saudaraku sekalian yang dimuliakan Allah, jangan pernah untuk selalu meminta kepada Allah apapun dengan cara apapun itu agar supaya dalam kehidupan ini kita memperoleh keberkahan yang datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tabik maraja selama kita pada selama. Wassalamualaikum. ورحمه الله وبركاته